Kevin Chiam quiere que cocinar sea más fácil y seguro para las personas ciegas y con discapacidad visual. Ha diseñado una gama de utensilios de cocina seguros y económicos. Cocinar es un gran desafío para las personas sin visión y por eso diseñé un juego de utensilios de cocina que es fácil de usar y que aprovecha las indicaciones táctiles para guiarlos a lo largo del proceso de cocción. Este cuchillo está equipado con un protector de plástico desmontable. Cuando se corta el ingrediente, la hoja se levanta y esencialmente el grifo informa al usuario que la guía está hacia arriba y que es peligrosa en la parte inferior, y al hacer un simple movimiento puede limpiar el exceso de ingrediente. Pero lo más importante, como hay un protector aquí, el usuario sabe dónde está la cuchilla, dónde está la hoja, y así evitarán los bordes afilados. Una bandeja acoplable permite a los usuarios transferir fácilmente alimentos cortados, mientras que esta cucharadita tiene una boya para evitar derrames. También ha inventado aros de cocina que se pueden unir para evitar quemaduras y una tapa de cacerola que almacena los utensilios en la parte superior. Chiam está trabajando con una firma de Singapur para llevar su juego al mercado. Él está en la carrera por el prestigioso premio James Dyson para el diseño, que se anunciará en noviembre. Miguel Ángel Rivera, Voz de América.